Ministériu Públiku husi Tribunál atu aplika pena ba arguidu na'in-rua ne'ebé alegadamente bosok sidadaun Bangladesh na'in-ualu hodi fó osan husi 4000 to'o 13.000 atu servisu iha Timor-Leste no Austrália. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili Kuarta ne'e realiza julgamentu ba krime tráfiku umanu ne'ebé envolve husi sidadaun Bangladesh na'in-rua ho inisiál AH no SUA, tanba alegadamente bosok sidadaun Bangladesh na'in-ualu hodi hatama osan husi dolar 4000 to'o 13.000 hodi mai servisu iha Timor-Leste no Austrália, ne'ebé akontese iha tinan 2025. Iha alegasaun, Ministériu Públiku husu ba tribunál atu aplika pena ba arguidu na'in-rua tuir krime ne'ebé iha, tanba husi arguidu na'in-rua nia aktu ne'e, sidadaun Bangladesh sira hatama osan ho valór boot, maibé realidade la servisu tuir promete ne'ebé iha. Aleinde ne'e, parte defeza husu ba tribunál atu absolve arguidu na'in-rua husi instánsia, tanba durante iha produsaun provas, la iha elementu krime ne'ebé mak Ministériu Públiku imputa ba arguidu na'in-rua. Antes ne'e, iha sala julgamentu, arguidu AH konfesa ba tribunál katak arguidu la servisu hamutuk ho ajénsia sira, no arguidu la'ós na'in ba ajénsia, no nia ho arguidu SUA bá foti ofendidu na'in-ualu iha aeroportu ne'e, tanba ajénsia ida iha Bangladesh mak komunika sira, maibé sira la koñese ofendidu sira, no sira la hatene ofendidu sira-ne'e selu osan hira ba ajénsia. Aleinde ne'e, arguidu SUA mós konfesa ba tribunál katak arguidu la iha koñesimentu no la servisu hamutuk ho empreza sira ne'ebé iha, no nia mai Timor-Leste ne'e ajénsia Tais Travel mak fasilita nia mai servisu iha Timor. Arguidu deklara ajénsia ne'ebé kontaktu sira-ne'e naran Liton, no ema ne'e mak haruka sira mai iha Timor atu servisu no bá servisu iha Austrália, maibé kona-ba Liton nia ajénsia iha Timor-Leste ne'e arguidu la hatene. Ba kazu ne'e, tribunál marka fali ba loron 13 fulan Abríl tinan 2025 hodi rona desizaun. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.